Gittiler, ilk kolda aldığa sozamız. İlk kolda aldığa. Şımbay, ilk kolda aldığa. Hazır 12 müşe degen oyun bolada. Adamın 12 müşesi var. Ayak, kol, kas, şaş, bəri. İlk kolmen birge ustayımız, ilk kolmen. Kim alcasat, erkekşe oyundan ketedi. Kelisik be? Olay bolsa, ilk kolda aldığa sozamız. Ketti, bastaldı, ortağa tayak tastaldı. Şaş, kulak, ilk, dize, kindik. Енді осын тез-тез айтам, кім алжасат ойыннан кетеді. Басталды. Шаш, қас, бет. Бет мынақта емес қой. Бет. Иық, тізе, кіндік, мұрын, мұрынның іші, ерін. Мұрыннан алып ерінге тығы жүр. Шаш, иық, кіндік, тізе, кіндік, ачу. Ачу десе тарс еттірім бұл жынды. Бұл ойын просто так тойды көтеру. Қуаныш музыкант екен білеміз ба? Болам. Музыкальный конкурс болады. Әзір Зиго, дайын ба? Музыкальный конкурс. Әзір әр музыкадан кішкентай үзінді болады. Үзінді. Соны орындап бересілер болғаны. Музыкальный конкурс. Игра называется музыкальная конкурс. Әзір музыкантлар бір дауыс қояды. Соны точный қылып салып берсең болды. Кеттік ал. Естіп алса, естіп соны орындап бересің. Мына микрофонмен қазір. До конца дедің бе, еркекше дедің бе? Сол, саған тапсырма ұсы, витстің қосы. Екінші қосып. Бірінші. Барын яғар тілай білмет. Рахмет. Үшіншісі, атың кім? Нұрсұлтан. Нұрсұлтан, саған қандай қосып келеді, білмеймін. Тыңдап ал. What's going on? Рахмет. Үшін, төртіншісі. Құдай, группалас, до конца дедің ба? Еркекше ғой. Мынаны орындайсың, қара, жақсылап тыңда. Түсіндің ғой? Е? Қуаныш музыкант, сондықтан музыкальный конкурс. Кім жақсы орынлайды, ұсы халық шешеді. Халықтың шапалағы арқылы көреміз. Музыкальный сұлуықтарыңызды тексереміз. Жақсылап тыңдадыңыздар бірінші басылайтын ғұрып баласы. Ең соң қойғанды зеке тайырла. Жақсылап тыңдап ал, соны әзір живой орылап берсің болды. Бірінші орын сенікі ғой. Жақсылап тыңда. Кетті зеке қайтаны. Шапалақ ғұрып баласыға. Single beli kalau kalau abis juli ada abis juli ada tempat ada. Sen baru aurat musa auram di bawah cik sudah. Kusat ma? Shabalak sasa. Al ikan she. Nur Sultan ka? Sandai kau ilu beda? What's going on? Let's go. Шапалақ, құсады ма? Молодец. Қайыр актерсің өзін. Ал, үшінші, түркменше сен. Ебересің. Барын яғар тілай білмет. Барын яғар тілай білмет. Шапалақ, түркменше қалай болды? Атказ ба? Атказ болса, кете бір. Ал енді осы айтқандарыңызды рэп қылып айтып бересіздер. Ойна-ойтам, жан шық кетті. Ал, жігітлер, араңыздан бірінші орынды бәрі-бір анықтауымыз керек. Үшіңіздің араңыздан бірінші орынға ең қымбат сыйлық. Қуаныштың қолынан аласылар. Сотовый телефон G2 Prime. Экраны кетіп жатыр. Өздерің салдырып аласыңдар. Қалталарыңыздан 10 мың сомнан ақша шығарамыз. Тез-тез 10 мың. Игра называется Лохотрон. Көрдіңіздер ғой. Рахмет. Ал, жігітлер,
Adini Xbet деген de ойынды білесіздер? Ha? Екі бармақты ашасын. Мен әзір 1 2 3 деп мынаны жіберем. Қысып ұстап қалсаң сенікі. Ұстай алмасаң менікі. Шарт түсінікті ма? Игра называется Adini Xbet. Ал, бисмилла. Группаласқа шапалақ. Ерназар. Ерназар, дайынсың ба? 1 2 Қалтырап кеттің ғой. 2 жарым 3 Ереке, разы бол. Разы бол, ой, қайтар. Қолың шығар. Дайынсың ба? Дайын. Нұреке, жақсылап тыңда. Үш дегенде қысып ұстап қалсаң сенікі, ұстай алмасаң менікі. Былай екі бармақпен. Бармақтарыңа не болған сен? Төбелес, төбелес, дым қама. Нұреке, дайындал. Бір, екі, үш. До свидания. Әр тойдағы кемінде бір жігіт ұстайды. Жақсылап, дайынмын. Екеуі, мынау деген ер. Қолың қалтырап 10 мың сом ғой сондағы. 1 2 дайындал. 3 Сау болыңыздар, разы болыңыздар. Араңыздан бәрібір бірінші орынды анықтай алмадық. Сондықтан әзір бірден бастап 10-ға дейін санай аласың ғой. Ә? Бірден 10-ға дейін орысша, мұсылманша. Орысша, мұсылманша. Ана жерге дейін менмен бірге санайсың. Мысалға 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10'a deyin. Bir orşa bir musulmanca, bir orşa bir musulmanca, bir orşa bir musulmanca. Birden 10'a deyin. Lüboy adam bile ketti. Tayındal. Oyun atmasay ketti. Bayıp dur onda. Otuldun degen söz o. Gel. Birden 10'a deyin. Adin 2, 3, 4. Ya? Dayınsın o. Ketti. Adin 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Шапалақ! Молодцы! Біреу болса да, ане көрдің ғой, айтып тұр ғой өзіңдей адам. Кел, Ереке, бірден 10-ға дейін. Орыс класса оқыдың, білем, дайындал, тез бірақ. Микрофон өзің ұстай. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Шапалақ! Шатастырып атыр ғой, қалай ұлыс солай ұрып атыр. Молодец, айтасың ба? Болды онда, үшінші орын. Побеждает, бірінші орын тұра бер. Атың кім? Нұрсұлтан. Нұрсұлтан, шапалақ! Қуаныш! Телефон дайында. Бірінші орынға. Мынау, Ереке, молодец, шатастың да айтып шықтың. Үшінші орын. Группалас, шапалақ. Ойна айтам, саған да сондай берейінші. Шапалақ қошеметтеріңіз, жігіттер, молодец, тойды көтергендеріңіз үшін рахмет, орыларыңызға отыруға рұқсат.